Tingu-yebo, tingu-amen, atintshintshi futsi atigucuki. Uthi livi lalikhulumako as a word of promise to you and I, it remains the same, it doesn't change, alitshintshi futhi aliguquki. Kungani uNkulunkulu abone le need yokuthi akhumbule mina nawe ukuthi his promises are yes and amen, nokuthi livi lalikhulumako kithi etimpilweni tethu alitshintshi futhi aliguquki? It is because God understands and is fully aware ukuthi as we journey through life, njengoba siphila lamhlabeni, there are different circumstances that we come across, there are different challenges that we face, there are various obstacles letivelako endleleni, and sometimes these challenges and these obstacles, they tend to make us start to doubt the promises of God. They tend to make us start to question the promises of God. Sithi kude ukuthi uNkulunkulu, njengoba ngibukana nalesimo lesi, njengoba ngidlula kulokhu engidlula kuko nje, lokhu lokukhulumile ngempilo yami, Simakade, ngabe kusasengiko na? Leti thembiso lotikhulumile concerning my life, ngabe kusasengiko na? Namhla ekuseni angazi ukuthi uNkulunkulu ukhulumeni. I don't know what word or promise that God has spoken to you. I don't know what word or promise that God has spoken concerning your life. I don't know what word or promise that God has spoken concerning your future or your family. But what I do know this morning is that God wants to remind you and I ukuthi his promises are yes and amen. Uthi livi lakhe nasekalikhulumile alitshintshi futhi aliguquki. Ingakho lapha ku-Isaiah 55 verse 10 and 11 livi lakhe ulifanisa nemvula nesithwathwa snow. Uthi njengemvula iyehla iphuma ezulwini, ingabuyeli kuyo lingakawuthambisi umhlaba, wayenda lene umhlaba uhlume uthele nezithelo, uthi kanjalo lelivi lami, uthi alibuyeli kimi lingakawenzi umsebenzi. Uthi, "My word does not return to me void, but it prospers in that which I have sent it to do." Uthi livi lami alibuyeli kimi yabayaba, alibuyeli kimi lilambatha, kodwa lokhu lengilithumela ukuthi liyokwenda, liyakwenda likufeze. Ulifanisa nemvula, uthi njengoba imvula ifika ithambisa umhlaba, naloyo lohlanyelile akhone ukuvuna, uthi it then gives seed to the sower and bread to the eater. Uthi nelivi lakhe etimpilweni tethu linjalo, alitshintshi, aligucuki, malifikile liyawenda umsebenzi. So ngiko uNkulunkulu athi ufuna ukuthi sikhumbule ukuthi kwethembeka kwakhe kumi njalo, kwethembeka kwakhe akutshintshi ngoba sekumnyama indlela siyiboni. Kwakethu uNkulunkulu wethembekile, uthembekile kukhanya siyibona indlela, uthembekile kumnyama singayiboni indlela. Uthembekile uNkulunkulu wethu, sithembekile thina kuye, nanoma singakathembeki kuye, yena uhlala athembekile njalo. That's why namhla ekuseni uNkulunkulu ufuna ukusikhumbuza ukuthi whatever challenge or obstacle that you face or come across, livi lakhe limi njalo, alitshintshi futhi aliguquki. Ingakho noma uNkulunkulu adala umhlaba, azange uNkulunkulu athathe nothing and nothing to create something. The word of God says that in the beginning the world was without form, it was shapeless, it was void. But lithi livi laNkulunkulu azange uNkulunkulu asebenzise tandla takhe ukuthi adale umhlaba. Lithi livi laNkulunkulu, God spoke a word when he wanted to create. He said, "Let there be light," and there was light. He said, "Let there be," and there was. Wathi, "Let there be," and there was. Everything that we see that exists today exists because God spoke a word. And lokho kumele kusikhombise ukuthi uNkulunkulu ulithemba kangakanani livi lakhe, ukuthi noma afuna kudala uvele alikhulume, ngoba uyazi, he has the assurance yokuthi yena nasekalikhulumile livi lakhe angeke lihlale lingawenzi umsebenzi. Nami nawe namhla siyaphila, siphila nje ngoba God spoke a word. Wathi uNkulunkulu, "Let us make man in our own image." Naku sikhona simile, siyaphila, and we are standing because of the word of God. And indalo lewayidala uNkulunkulu nakadala izulu nemhlaba ayisenkatshintshi. Konke lowakubeka, tintsaba, tihlahla, nako konke, solo kusamile, ngoba akasengalintshintshi lelivi lokuthi wena hlala la, wena hlala la, wena hlala la. Livi laNkulunkulu liyawenta umsebenzi. Amen. And the reason why livi laNkulunkulu likhona kwenta umsebenzi is because the word of God is living. That's what the word of God says. Ithi livi laNkulunkulu is alive and active. And because the word of God is living, liyathumeka. Livi laNkulunkulu alisimagama kuphela, kodwa liyaphila, liyathumeka. John 1 verse 1 uthi, "In the beginning was the Word. The Word was with God and the Word was God." And then liphinde lithi, "He was in the beginning with God." All things were made through him, and without him nothing that was made was made. So what John 1 verse 1 is doing is that it is personifying the word of God. Seliqala ukukhuluma ngelivi laNkulunkulu njengento or njengemuntu lophilayo. Lithi in the beginning was the word was with God and the word was God. And because livi laNkulunkulu seku-establish la kuJohn 1 verse 1 ukuthi liyaphila. Ingako makalithumela liwende umsebenzi. Because what God does when he speaks a word is that he is sending himself forth to work because he is the word himself. Uma akhuluma athi let there be, he is sending himself from himself to do what he wants to do. That's why nakithi namhla ekuseni uthi lokhu engikukhulumako kini ngeke kuhlale kungayenteki because the moment I speak a word or a promise to you, ngibe sesengiyaqala ngiyasebenza ngiyakwenda lokhu lengikukhulume kuwe. And just because uNkulunkulu uqale akhulume igama and then kuba ne-period between what God promises and the manifestation of that promise, it does not mean ukuthi that promise will not come to pass. What it means is that there needs to be a preparation before the promise of God comes to pass. uNkulunkulu uyalikhuluma livi abese uyahlala alindzele ukuthi wena ukulungele lo receive lokhu lakukhulume empilweni yakho. That's why namhla ekuseni ufuna ukusikhumbuza ukuthi livi lakhe alitshintshi aliguquki. It's just a matter of time before the word of God or the promises of God come to fruition or manifestation in our lives. Because the version of you that receives the word of God is not necessarily the version of you that is ready to receive the promise leNkulunkulu ayikhulumayo. Ingako kuba ne-preparation period lesikhathi lesi between what God says and when it comes to pass in your life is called the preparation period. So namhla ekuseni uNkulunkulu ufuna ukugqugquzela mina nawe ukuthi ungaluzi i-heart, ungabi ungaphelelwa lithemba, ungaluzi i-patience. God is still preparing you for what he promised you. But what he promised you will surely come to pass ngoba livi lakhe uyalifeza empilweni yethu. Amen. So namuhla ngicela ukuthi sivule emabhayibhelini ethu ku-1 Samuel. Sofunda chapter 16. Siyoqala lapha kuvesi 14 siye ku-19 bese sifunda na-21. Ngifuna sibuke impilo yaDavide. Angazi ukuthi siyamasi sonke Davide. Ngifuna sibuke impilo yaDavide. Davide was a shepherd. And on a random day, Davide asaphumile aye kothenda to his father's sheep. uNkulunkulu uthumela Samuel uthi Samuel, I need you to go to the house of Jesse. I need you to anoint a king for me. Uyasaba Samuel uthi inkosi ntokwenta kanjani lokhu ngoba Sawuli angahle angibulale ngoba yena nguye inkosi. Bathi uNkulunkulu bekayazi inkosi nayifunako yena. Uthi kuSamuel no go and anoint David so that he may be king over my people. Uyakwenda lokho Samuel wafika in the house of Jesse. Jesse waletha amadodana akhe lamaningi wawaletha wapresenta before Samuel. Wathi Jesse kubo bonke laba lobalethile kude losavelile leNkulunkulu angilethele ukuthi into ongi-anointa namuhla. And then wabona ukuthi kude yini labanye labakhona sewasho kukhona lomncane wathi mlanzi wamlanza and Samuel wam-anointa uDavid. But into lesiyibonako is that after Samuel anointed David, David did not become king immediately. Azange abe inkosi ngaleso sikhathi, but he was already anointed to be king. Why uNkulunkulu am-anointed David angamenzi inkosi ngaleso sikhathi? It's because David was not yet prepared for the throne. Bekasengakakulungeli ukuthi le promise yaNkulunkulu or lokhu leNkulunkulu akuhlelile ngempilo yakhe kwenteke. And we need to understand another thing ukuthi David was not born of royalty. So he was not heir to the throne. Saul bekanaye indodana Jonathan. Nguye bekumele ukuthi ngekwemvelo athathe lesihlalo sebukhosi uma kufa Saul. Siyafundza. Angathi khona losifundzela kona masifundele. Verse 14. Umoya waSimakadze abesesukile kuSawuli, umoya lomubi lovela kuSimakadze wamkhathala. Tinceku taSawule tatsi kuye, Buka la, ngumoya lomubi lovela kuSimakadze lona lokuhluphako. Shangatsi inkhosi yetfu ngabe itfumela tinceku tayo letikhona lapha embikwayo kutsi tiyewuyifunela umuntfu lonelikhono lekudlala ihabhu. Kutawutsi umoya lomubi lovela kuSimakadze nawufika etikwakho, lomuntfu utawube sewudlala lihabhu, nawe utawube sewuba ncono. Sawule wase ukhuluma etincekwini takhe watsi, Ngifuneleni umuntu lodlala kahle lihabhu, nimlethe lapha kimi. Lenye yetinceku yaphendvula yatsi, Ngibone indvodzana yaJese waseBhetlehema lenelikhono ekudlaleni lihabhu. Uyindvodza lenesibindzi futsi uyingwazi, ukhuluma kahle futsi ulikhwa, naSimakadze unaye. Ngako Sawula watfumela tigijimi kuJese watsi, Ngitfumelele indvodzana yakho lenguDavide leyelusa timvu. Amen. So I said the period between the word that God speaks to you and its manifestation or fulfillment in your life is the preparation period. So there are different steps and levels when it comes to the preparation period. So what we first see la is that Saul udzinga muntu lotodlala ihabhu. And the word of God specifies ukuthi moya lomubi noma moya lokuphazamisako or a distressing spirit a distressing spirit came upon Saul. Mayifika le spirit lana kuSaul, uNkulunkulu uwenta ngemabomu ukuthi alethe lo moya. He's creating space for David to start to enter into the position leNkulunkulu ambekele yona. So njengoba ngishilo ukuthi uNkulunkulu u-anointed David, but David is not born of royalty. So there was no way that David could be in the royal palace and become king because akahlangani ndawo nobukhosi. So into lesiyibonako leNkulunkulu ayentako is that God creates a need for David in the palace. That's why live lenkosi lithi lo moya lomubi wavela enkosini. Ulethe ngemabomu uNkulunkulu lo moya lomubi kuSawuli ngoba azama ku-create i-positioning for David in the palace. So David kuze athole indzawo noma kusondzela in the palace, there needed to be a need for him in the palace. Because without a need for David in the palace, David would not have had a place in the palace. Amen. But noma afika Davide in the palace, akafiki to be king. uNkulunkulu uqale umenta ukuthi abe i-harp player for Saul. Lithi live lenkosi nawuchubeka ufunda Saul wajabula ngaDavide nale way bekamdlalela ngakhona aministera ngakhona to him. Lithi wamenta i-amabhera. I-amabhera bekumuntu lokuthi usondelene ne-king umthwalela lonke into takhe. Bathi i-amabhera is loyal and highly trusted by the king. So uNkulunkulu bekakwenelani lokhu ukuthi Sawula naDavide basondelane. Bekayekela ukuthi Davide abe ne-exposure to the life of royalty, abe ne-exposure to what he will one day become. Because nakasondelene naSawula uyakhona kubona leti ndlela tebu-royalty naletinto ukuthi kwentiwa njani, nokuthi kukhulunywa njani, nokuthi kusetshenzwa njani. Because remember ukuthi Davide lento akakhuleli kuyo akayazi but still nonetheless regardless of ukuthi akakakhuleli kuyo uNkulunkulu umbidele yona. And in order for David to be trained and prepared to occupy this seat of royalty or a space in the royal palace, he needed exposure and positioning. So the first thing leNkulunkulu ayentako after he speaks a word of promise to you and I is that he will locate us and position us in the place where the promise of God is meant to manifest or be fulfilled. So into ya lekumele ukuthi mina nawe siyibukisise is that ever since God spoke a word to you or ever since God spoke a promise concerning your life, concerning your family, concerning your future, concerning your purpose la emhlabeni, what positioning or exposure has God given to you? Kumele siyinote le into leyo. Kuthi. Njengoba uNkulunkulu akhulume lokhu ngami empilweni yami, yini iminyakazo lesengiwubonile uyenteka concerning my life? That will help you see ukuthi God is already starting to work. That is the first thing in the preparation period leyenzakalako. God positions you and he gives you exposure to what he wants to do in your life. Uma kusengabi khona kunyakata, njengoba uNkulunkulu namuhla akhuluma leli leli, ukhulumela kona ukuthi be on the lookout. Buka ukuthi empilweni yakho kwenzakalani and then try to link and connect it to what God has promised you or whatever word God has said in your life. Because the first part of the preparation process when it comes to the manifestation or the fulfillment of the promise of God or the word of God in our life, it's positioning and exposure. And then nasiqhubeka siya ngale chapter 17, maningi lamavesi, angeke size siwafunde onke, but tolandzelisa indzaba yempilo yaDavide. Masiya ngale chapter 17, sibona le story saDavide naGoliath. Ngiyacabanga ukuthi sonke siyasathi. Ufikile Davide kuSawuli, wathi ufuna kolwa nalomFilistini lo threatenisha ama-army aNkulunkulu. Sawula wathi kuDavide, "You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are a youth, and he is a man of war from his youth." But David said to Saul, "Your servant used to keep his father's sheep. And when a lion and a bear came and took a lamb out of the flock, I went out after it and struck it and delivered the lamb from its mouth. And when it arose against me, I caught it by its beard and struck and killed it. Your servant has killed both lion and bear, and this uncircumcised Philistine will be like one of them, seeing as he defied the armies of the living God." Moreover, David said, "The Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear, he will deliver me from the hand of this Philistine." And Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." And then liyaqhubeka, verse 38 lithi Saul wagcokisa Davide i-armor, wamniketa isword, wamniketa ishield, tonke letinto leto. Wathi Davide kuSaul, "I cannot walk with these things, for I have not tested them." So David took them off. Then he took his staff in his hand and he chose for himself five smooth stones from the brook. And he put them in a shepherd's bag, in a pouch which he had, and his sling was in his hand, and he drew near to the Philistine. Amen. So the second phase of the preparation period is that God will reveal himself in you. And he will show the people that need to benefit from his promise or the word that he spoke concerning you, uthi yena unawe. He will show them or he will make you understand ukuthi le nto lakubidele yona unawe kuyo, ayidzingi amandla akho, ayidzingi i-effort yakho, ayidzingi tikhwepha takho, ngoba yena unawe. Livi leNkosi lithi konke lasithembisa kona uyakwenda, nethi nakakhuluma uyakwenda. Lokhu leNkulunkulu akuthembise kona nalokhu lakubidele kona naleli livi lalikhulume empilweni yakho alidzingi amandla akho, alidzingi i-effort yakho, lidinga lo Nkulunkulu lolana kuwe. Njengoba sibona ukuthi Davide lana was not qualified, first of all, to be a king. Secondly, he was not qualified to fight a giant, njengoba Sawula amtshela athi wena umncane, lona loyola naye dzalwa ala tintimbi sukusela ebuncaneni bakhe. Mara wathi Davide, "Mina uNkulunkulu wami ngiyamathi, ngimbonile ahamba nami, ngimbonile anqobela timbi, therefore nalana ngiyakunyati ukuthi naloku lesibukene nako ntokhona kukunqoba." U-understandile Davide ukuthi akuyi ngemandla ami, kodwa lo Nkulunkulu lona longibeke la, longibidele lesikhathi lesi, lokhulume lokhu ngempilo yami, utokuthwala. Nanamuhla ekuseni ngifuna wami ukuthi ungaze uti-stress, uti-frustrate, uzame ku-assista uNkulunkulu ekwenteni lokhu lathi uyokwena empilweni yakho ngemandla akho. Akudzingeki imandla akho, livi lakhe lanele. Ingako Abraham naSara batithola sebatizamele ma-alternative ways ukuthi bakhone ukuthi isithembiso leNkulunkulu asithembise Abraham sifulfilleke. Wathi uNkulunkulu Abraham naSara, "Nitothola umntwana." Wathi. Nkulunkulu ku-Abraham, I have made you the father of many nations. Sara wahleka wathi nje mina ngiyokhonsiva njani sengiguge kangaka? Mina ngiyoba njani nemntwana sengiguge kangaka? Lithi lenkosi Sara wahleka. Abona ukuthi uNkulunkulu shekudlala ngathi le ndzaba lena ayikho. Wabese sowutshela Haga i-maid servant yakhe isisebenti sakhe ukuthi akalale na-Abraham kuze lesithembiso saNkulunkulu sizokhona kufezeka. Batithola sebayenta into leNkulunkulu bekangathi bayente. Nkulunkulu ngoba yena bekati ukuthi uNkulunkulu akahlulwa ngilutho livi lakhe nasekalikhulumile liyawenta umsebenzi nakatshela Abraham naSara ukuthi mina ngizonika indodana wena you will be the father of many nations already uNkulunkulu besekamlethile Isaac besekambekile somewhere it was just a matter of time their faith was needed in the preparation process ukuthi bathembe lokhu leNkulunkulu akushilo ukuze uNkulunkulu atokwenta beba uNkulunkulu azange athi mlekeleleni azange athi msideni uthe mina I will make you the father of many nations yena leti bekumele ukuthi athembe kuphela alindze simakade Nami nawe namhla asidingi ukuthi simlekelele uNkulunkulu. Ungadifrustrate. Wena nasekufika le timo letinzima, tikhumbule ukuthi uNkulunkulu uthe ini and livi lakho lithi wena tithembiso takho timi njalo atitshintshi futhi atiguquki njengoba ukushilo ngempela vele utokwenta. Ngoba Numbers 23 verse 19 uthi God is not a man that he should lie. He is not a son of man that he should repent. Whatever he says, he does. Whatever he promises, he fulfills. Ingani singamthembi Simakade? Why singasimi kulamagama lawo? Ungazami ukwenza ngetindlela takho utogcina usuka la uNkulunkulu akubeke khona. Wakhumula Davide tonke letinto le Saul bekamnikete tona. Watikhumula wathatha 5 ngematshe. 5 ngematshe lithi 5 matshe lamancane livi lenkosi. Wamnqoba uGoliyathi. Azange amnqobe ngoba yena unemandla kudlula uGoliyathi. Wamnqoba ngoba noNkulunkulu lokuye unemandla. And uNkulunkulu bekafuna ukukhombisa lesive saka-Israyeli ukuthi lona nginaye, lona amandla ami akuye. So that when the time comes for David to be king, he is accepted by these people. So nawe uNkulunkulu ufuna ukukhombisa hayi wena ufuna ukukhombisa nalapho kumele u-occupy space khona nalapho live lakhe kumele likhame to pass empilweni yakho labo labantu bebakusarawundile ufuna kubakhombisa ukuthi noma bangakubuka wena bakubone ungekho qualified God has qualified you because he is with you akazange Davida adinga i-validation yebani wathi noma ningangithembi njalo mina ngiyaya ngolwa naye ngoba wami uNkulunkulu ngiyamazi amen so we need to wait on God silinde uNkulunkulu ukuthi akwente konke lokhu in the process masiqhubeka siya ngale ku-chapter 18 livi lenkosi lithi after Davide sekanqobe uGoliyathi Sawulu wabese umela ukuthi aphathe amabutho aye empini aye kolwa baya empini bawanqoba amaFilistini babuya Bacula abafazi baka-Israyeli bathi hayi Sawula ubulewe ubulale 1000 but Davide ubulale 10000. Lithi livi lenkosi lokhu kwamkwatisa Sawula. Waba nemona lithi waqala ukuba Davide ngeliso lemona. Masiqhubeka silandelela impilo yaDavide siyabona Sawula asikha to kill David. Afuna ukumdestroya, afuna ukumgcizetela ngoba wathi makabeva bacula wathi njengoba bacula so bathi David killed 10,000 mina I only killed 1,000 the next thing batomyena ukuthi abe inkosi yabo. Kwaqala ukuba threatened Sawuli. That's the third thing that we need to look out for in the preparation process. Ukuthi as you continue to wait on God, as you continue to trust God, as you continue to believe the promises of God concerning your life, Ngitiphi tingcinamba lokubana nato or ngibaphi bantu labaqala kumelana nawe that will show you ukuthi uNkulunkulu ukuyisaphi. Bekangeke King Saul abe threatened by David if bekakaboni ma-qualities eking kuDavid. Uqale ukumbuka ngeliso lemona ngoba abone ukuthi lo une-potential yokuthi a-occupy le space lengikuso. So now the things that you encounter lama challenges or noma abantu labazama kumelana nawe as you continue to trust God, take note of that. Ungakwenzi ukuthi kube i-distraction lokho. Uvula amehlo akho ukusebenzise njenge ma signs ukuthi uNkulunkulu ukuyisa kuphi. Letinto letikucindzetelako, you are often called for those things. You are called to overcome them. You are called to conquer them. And Satan uyakwati lokho. So he uses those things to try and distract you, to try and discourage you. But namhlanje ekuseni ngitokutshela ukuthi what the opposition you face, God will use exactly that to elevate you. Ibalulekile indzaba yokuthi sibe positioned, sibe exposed. uNkulunkulu atibonakalise kithi ngoba asikuboni ngaDavide kuphela, even with Joseph. Joseph manje uNkulunkulu wakhuluma ipromise kuye, wamnika livi ukuthi wamkhombisa liphupho ukuthi utobusa. Mabali-interpreta bobhuti wakhe, banyanya bobhuti wakhe, and they threw Joseph into the pit. Batitshela ukuthi they threw Joseph, they sold Joseph to slavery, I mean. Batitshela ukuthi bayaqeda ngaJoseph. Kanti they didn't know ukuthi la bamthumela khona, they are sending him to the place where God wants to manifest his promise or fulfill his word empilweni yaJoseph. So uNkulunkulu nakavuma ukuthi Joseph abe sold to slavery by his brothers, God was positioning Joseph. Makaposition afika khona lapho eGibhithe, bamthengisele khona, bafike bamthengisa kuPotiphar, Potiphar wamqasha Joseph endlini yakhe. Nakafika Joseph endlini yaPotiphar, mfati waPotiphar sofuna kulala naJoseph, sofuna kutiphosa kuJoseph, ufuna konisa Joseph. Futhi ngiyamthatha kuJoseph futhi vele wena kusho ukuthi ufuna kugwela lokhu mfati wami, mfati wami angeke aze manga umfake ejele. Konke lokhu lokwenzakalako aku-alayini nalento leNkulunkulu akhombise Joseph yona, kuhambisani. But nakamfaka lapha ejele, aka-understand Potiphar ukuthi lo muntu lona I'm pushing him towards the position leNkulunkulu vele amfuna kuyo. Ufuna kumbeka la, ufuna kum-expose ukuze livi lakhe lifezeke empilweni yaJoseph. Nakafika ejele Joseph uhlangana nebantu. Liyaphuma livi lokuthi Faro udinga umuntu lapho interpreta liphupho lakhe. One of lamagala lapha ejele ayasho ukuthi hayi mani khona lesimatiko lapha ejele si-interpretela amaphupho. Asimyise kuFaro afike laphana interprete liphupho. Faro wachazeka ngedivinity yaJoseph ngokuxhumana kwakhe naNkulunkulu nokukhona kubona into ikamoya. Lithi livi lenkosi Faro wathatha Joseph wamenta waba i-vice of Egypt. Wamenta waba i-second in command, wamnika the highest authority in Egypt. Konke lokho kwenzeke ngoba bobhuti wakhe bamthengisa, bamdlela mona, bamvela mona. Khombisa ini lokho ukuthi uNkulunkulu livi lakhe uyalifeza even in the face of opposition. Bona bebatshela ukuthi bayaqeda ngaye and naJoseph I'm sure bekaconfused ukuthi mara uNkulunkulu uqeda ukukhomba lokhu mara nalo kwenteka lokhu naloku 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 live lakho solo alifezeki empilweni yakho, but God was busy in the preparation process. Njengoba kushilo ukuthi the first thing that God will do is that he will position you where the word needs to be fulfilled and he will expose you. Uyokunika i-exposure and into bese akhombisa labantu lekumele ukuthi livi lakhe balibone lifezeka empilweni yakho ukuthi yena unawo ngempela. NaFaro wakubona lokho, wabona Faro ukuthi ngempela ngempela Joseph akahambi yedwa, unaNkulunkulu. So namhlanje ngizogcinisa mina nawe ekuseni ukuthi regardless of the challenges that we face, kuningi le David wabhekana nako, abaleka, aba i-fugitive, abalekela Saul. Saul afuna ukumbulala ngoba abona lokhu uNkulunkulu akubekile kuye. Konke lokho kwayenteka, mara livi laNkulunkulu ekugcineni lafezeka. NaJoseph wahlangabela nezingqinamba letiningi, bamthengisa ayejele, but konke lokho akusange kwalivimba livi laNkulunkulu ukuthi lingenteki empilweni yakhe. So whatever trials, whatever challenges that you have encountered, konke lokhu lokubukako lokwena ukuthi uqale ukubuka ukuthi uNkulunkulu mara ngempela ngempela ushilo lokhu, mara uNkulunkulu ngempela ngempela ungithembisile yini lokhu, ufuna ukutshela ukuthi kusasenjalo. Livi laNkulunkulu alishintsha liguquke, lisamile even in the midst of those trials and tribulations, even in the midst of those challenges. Because the word of God liyasho ukuthi the word of God needs to be tested. Alivivinye livi laNkulunkulu kuze noma nawe sowuphumele, sowuphumelele, sowunganikwa leti gcina ubone ukuthi no, vele bekuNkulunkulu lebekakhulumile, because ngabe bengasiNkulunkulu lebekakhulumile ngabe angikho la, ngabe angaphumeleli. Amen. So namhlanje ekuseni ngicela ukuthi sihambe ngalokukuthatheka lokho. Uthi uNkulunkulu ngiyabona ukuthi bantwana bami mababukana netigcinama, they start to doubt me, they start to question me. Bacala kutibuta ukuthi mara uNkulunkulu vele gcobo ushilo yini. Ngisho naJesu esiphambanweni sekabethelwe. Wakhala wathi Nkosi ungishiyelani? Hayi ukuthi uNkulunkulu bekamshiye. But God understands that he needed to go through what he went through so that the promise of God concerning impilo yaJesu can be fulfilled. Wathi uNkulunkulu, I will then give you the name that is above every other name. I will make you sit on the most high throne in heaven. Wathi Jesu nasekatile namhlabeni wasisafarisha nokusafarisha la kusafarishile esiphambanweni. God gave him the name that is above every other name. He is seated on the most high throne at the right hand of the Father. Lokucindezeleka la kuwena la la experience lamhlabeni akuzange kwalitshintsha okwalitshintsha live laNkulunkulu. Nanamuhla uNkulunkulu angeke azasilahle. Live lakhe impilo yethu angeke azayitshintshe. Ungavumi ukuthi inkinga unikwe nokuthi udawuthe uNkulunkulu. Ungavumi ukuthi abantu labakuzondako bakwenze ukuthi ukhweshe kuNkulunkulu. Ungakwendi ungayeni buhlungu bemhlaba nokucindezeleka kwelive kukwenza unyakade kuSimakade. Asuke hlala ngoba bakithi uNkulunkulu wethembekile. Engoba abantu bakuzona bazalwane. Bakubone uphila, uphila impilo yakho ethemba Simakade bakucinzetele. Ungasuki. Awusinguwe inkinga. Ilento leNkulunkulu ayifakile kuwe. Abangisi wena, bangisa injongo yaNkulunkulu ngempilo yakho. Bangisa icebo laNkulunkulu ngempilo yakho. Sathana ngeke azahlala akushayele tandla akubona uNkulunkulu. Vele ufuna ukuthi ukhweshe, sima, unganyakaki. Amen. Babe Nkambule, sithandaze sibonge.